Пел курым утла жапым историйлан пӧлеклен. Марий Элын вияҥме корныштыжо тиде айдеме посна верым налын шоген. Республикын историйжылан кугу тӱткышым ойырен, тудын вияҥме корныжым у шинчаончалтыш дене аклен да документ-влак дене пеҥгыдемден. Историй шанче доктор, профессор, Россий Федерацийысе кӱшыл школын сулло пашаеҥже Ксенофонт Сануковым шарныме лӱмеш. Тиде Марийская астрономий книгаште тудын фотографийжым пуртымо, тушто Алексеев, Мухин, Петров, Черняков, вот ныл еҥ эн кугу рольым модыныт. Сандене Черняковым ме эре шарнышаш улына, Петровымат, Мухинымат, нунын лӱмеш Йошкар-Олаште урем-влак улыт. Кудлымшо, шымлымше ийлаште ола пеш вашталтын, у пӧрт-влакым чоҥгымо. Вот тунам архитектор-влак пеш чаплын пашам ыштеныт. Калинин, Самсонов да моло архитектор-влак, нуно архитектурышто тыгай шонымашым пеш сайын паленыт, что архитектурный ансамбль манме лийшаш. То есть ик уремыште, ик площадьыште, ик семын койшо пӧрт-влак ышталтыныт. Курыкмарий районын чолга эргыже, уло республикым чапландарыше уста айдеме Ксенофонт Никонорович Сануков Марий кундемын историйжым, очыни, шке биографийже дечат сайын пален. Кугу букван айдеме уло ӱмыржым шочмо мландым чапландараш пӧлеклен. Марий профессор нерген эртыше жапыште ойлаш пеш неле, вет тиде айдемын ыштен кодымо пашаже гына огыл, тудо шкежат курымашлык. Кӱсле йӱкым тиде айдеме нимо дечын чот йӧратен. Россий Федерацийысе кӱшыл школын, Марий Эл Республикысе наукын сулло пашаеҥже, Марий кугыжаныш университетын почетан профессоржо, Йошкар-Олан да Курыкмарий районын почетан гражданинже, пашан ветеранже. Ксенофонт Сануковын чап лӱм спискыжым эше шуко шуяш лиеш. Чылажымат тудо шке пашаже да лым лийде тыршымыж дене сулен налын. Шанчыеҥ пел курым утла жапым Марий кундемын историйжым шымлен. Молан шымлыме темылан лачак республикын историйжым ойырен налын да йодышлан Ксенофонт Никонорович эре ик семын вашештен. А кузе вес семынже лийын кертеш? Мый Марий Элын эргыже улам. Студент годымак первый статьям возенам, и кызыт уже газет-влакыш возым шотлаш гын тӱжем утла. Ну, Марий Элын историй гыч посна мый, конечно, финн-угор калык-влакын историйыш шуко возенам эртыше кумло ий нарыште. Ну, Российын калык-влак коклаш отношенийым, национальный политикым шымлыме паша-влакемат уло. Тӱрлӧ научный журналлаште, Москваште, Английыште, Германийыште печатлыме. Чыла тиде паша калыклан ышталтын. Шанче паша дене Ксенофонт Никонорович тӱня мучко коштын савырнен. Финляндий, Эстоний, Германий, Австралий, Великобританий да моло эллаштат лийын. Историй йодышым тудо шке гына огыл шымлен. Тиде пашалан самырык тукымымат кумылаҥден. Тачысе кечын Марий Элыште Сануковын школжо гоч ятыр самырык еҥ эртен. Тыге юмо пуэн, что икымше аспирантше лияш именно мыланем логалын. Ну вот, кӧ могайрак тудо, кӧ тудо тыгай, шымлызе, туныктышо. Тиде шотышто тыгай шонкалымашым уло. Шанче тӱняште тыге южгунам ойыркалат еҥ-шамычым. Иктыже лийын кертеш моткоч пеҥгыде, чапле шымлызе, но каласкалыше тыглай, манна, да, начарракын каласкала. А весыже мӧҥгешла. Каласкала моткоч сай, лектор манна, а шымлызе начар. Вот Ксенофонт Никонорович и шымлызе, и каласкалыше лектор. Возышо, лудшо, вуйлатыше. Ксенофонт Сануковын надырым пыштыме аланже нимучашдыме. 1932 гыч 63 ий марте МарНИИ-ште шанче пашаеҥ семын пашам ыштен, а 1932 гыч 63 ий марте директор лийын. «Финноугроведений» журналын тӱҥ редакторжо семынат Ксенофонт Сануков келге кышам коден. Тудым ончылъеҥ 1954 ий гыч 2017 ий марте вуйлатен. Ксенофонт Никанорович Сануков мемнан кугу шанче еҥна, тудо кугу историк, кудо мемнан Марий Эл республикын историйыштыже, марий калыкын историйыштыже мутат ука пеш чот келге кышам коден. Коден манна, кызыт гына теве тудо мемнан коден кайыш вес тӱняшке, но тудын кышаже келге, тудын пашаже ила, тудын книгаштыже, и садлан ме каласен кертына, что тудо мемнан ден пырля, мемнан денак пырля илаш тӱҥалеш эше умбакыжат. Мый шкеже научный пашаеҥ семын, историк семын, кунам диссертацийым возымаштат, студент годымак эше истфилыште тунемме годым, тудо мыйын преподавателем лийын, а кунам аспирантурышто тунемме годым консультант семын пашам ыштен, значит, шагал огыл и шылталенат налын, тыге возаш кӱлеш ман. Но манаш кӱлеш пырля илыме, пырля пашам ыштыме. И мутат ука, тудо кугу пример лийын. Вот, кугу шанче еҥ, и мыланна маяк семын тудо примерым ончыктен шоген, корным ончыктен шоген. Садлан шке семын, вот, айдеме семын, наука пашаеҥ семын, тудлан кугу таум каласем да вуем савем. Марий Элысе историй наукын патриархше Ксенофонт Сануковын лӱмжӧ мемнан кундемыштына веле огыл, Россий кӱкшытыштӧ да тӱнямбалнат курымешлан палыме. 30 наре книган, тӱжем утла шанче статьян авторжо. Нуно Марий Элыште веле огыл, Голландий, Венгрий, Финляндий, Великобританий, США-ште савыкталт лектыныт. Тыгай кугу кӱкшыт шуко вийым, чытымашым да моштымашым йодын. История Марийской ССР тебе кок томан мемнан тыгай фундаментальный исторический да паша. Вот тудо кузе манаш, вот тидын негызыштыже шуко книга-влакым возымо, шуко учебник-влакым лукмо, но тиде мемнан эн тӱҥ пашана манаш лиеш уло историк-влакын, марий историк-влакын. А вот кызыт тиражым вучена. 30 ий эртымеке, адак кок томан, теве тыгай кугу историйым возымо. Тидыже вот кучем сигнал экземпляр манаш кӱлеш, вот але толын шуын огыл кок томан пеш чот чапле, пеш чот кӱжгӱ мемнан историй, и чаманен каласаш логалеш, тудым кучыктен шына шукто кидышкыже. Тыштат кокымшо томыштыжо историйын тудо пеш шуко возгален, икымше томыштат тудын авторский пашаже уло. Вот, кугу негызым, кугу надырым пыштен коден тиде пашам ыштымаште, возымаште. И эше чотрак чаманен каласем, тудын шочмо институтжо, кушто тудо пашам ыштен, и кугу надырым, кугу кышам коден мемнан институтышто. Иктым гына каласем, вот 1953 ийыште институтлан Васильев лӱмым пуэнут. Вот, Васильевын лӱмжым пуэнут. Институт маналташ тӱҥалын имени Васильева. Вот тидым ыштен коден мыланна Ксенофонт Никанорович Сануков. И мемнан институтлан 60 ий теме, 2 октябрьыште, тиде событий лӱмеш ме возен улына «История МарНИИ в лицах» манна, и тыште Ксенофонт Никаноровичын теве разделже, тудын нерген ме возен улына биографический очеркым, и тыште тудо илыше. Тиде ала-могай символ семын каласаш лиеш, что пока тудын пашаже уло, пока тудын ученик-влакше илат, тудо мемнан ден пырля эре лиеш и илаш тӱҥалеш шке пашаж дене, шке ученик-влакше дене. Вот, и вес тӱня гычын йӧным ыштен шогаш тӱҥалеш манын ӱшанем. Чаманыман, Ксенофонт Никоноровичын поро шинчаончалтышыжым ынде телеканалын архивыштыже гына ужаш лиеш. Ура чонан айдеме журналист-влак декат ӱшанле да чын йолташ семын эре мелын шоген. Пытартыш гана съемкына тений февраль тылзыште марий профессорын 35 ияш лӱмгечыже вашеш лийын. Тунам тудлан республикысе Виктер калык верч тыршымаш медальым кучыктен. Эсогыл тунамат профессор ыштыме паша лектышыж верч тургыжланен ойлен. Лӱмлӧ еҥ-влак нерген. Посна книга-влакым рушла, олык марла, курык марла луктынам. Тиде сай пашалан шотлем. Пеш кугешнем. Вот вием семын мыняр кертынам. Ксенофонт Сануковын тӱҥ пашаже шанче паша. Туге гынат, шкенжым мер пашаштат тудо чолган ончыктен. Марий Эл, Венгрий да мемориал ушем-влакым вуйлатен. Марий ушемын да финн-угор калык-влакын ассоциацийын ик эн чулым еҥже лийын. Тыгак Марий краевед лӱман клубым вуйлатен. Шанче паша деч посна Ксенофонт Никанорович студент-влаклан историйым туныктен. Профессор сулен налме канышыштат тӱрлӧ пашам возен. Кертмыж годым конференцийлаште чолган участвоватлен. Профессорын пытартыш кече марте манме гаяк тыршымыже арам огыл. Тудын тӱҥалме пашажым, ончыкыжым тудын коллегыже да тунемшыже-влак шуяш тӱҥалыт. А тудын ыштен кодымо пашаж нерген тӱжем дене книга да статья-влак шарныктат.